Ingdeng 12 kechok ningkan isek Lokhimon Songkha so-arlo chingri amei mesen pen pechunpon. Sonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kuru akengri Dolamara Papuram Tokbi arong amei ahongjai along kepamanpon ingdeng 12 kechok Lokhimon Songkha so-arlo chingri amei mesen pen pechunpon. Ningkan isek Lokhimon Songkha so-arlo chingri amei atum pen ketalonpon ningkan isek Lokhimon Songkha so-arlo chingri amei alamthe mate athepi masapso chinipon sinang. Sonsi so-arlo atum mate pai atum aphan man peng chipiponra kachinghon kacheraikom jongsi do pulote pirthe monit atum hemtun kachopoche pen chenglok hamphang khei lapente longri paprangdunji, chingthurdun unji. Labangso alamthe kurusar Lokhon Ingti Hensek RDPC so-arlo atum angbong pen man peng kachipi seroisi kuru kethanpon aron akam an angri isivet mate chingripet nangji pu akemang pen kedamtang ningkan 2012 aningkan Matijong achiklo niphai 21 arni so-arlo chingri amei sengpon kang. Sai angdeng ateng pen meiphi Sami Rita Ingtipi kachepahemphi amei along pen Samipi Usa Ingtipi pen ajok mei kepha alamthe lapen aluhi kepachini asai dengpon. Bangso amei along aluhi sarpi aman pen Samipi Nirola Phangchopi ACS DC Karbi Anglong, Samipi Amnima Killingpi, Samipi Kabin Ronghangpi lapen Samipi Moina Beypi atum pen dhorom kekroi rapet atum nangchetongdunsi dhorom alam pen jumisen jumisen ardi dojot alam kachetong arat atum aphan thanponsi mei mesen me-et pen pechunpon. Laxmi Juri pen birta pangdapon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong.